En algún momento, usted debe haber escuchado hablar de la tos de los 100 días o la enfermedad de los 100 días o el coqueluche, como también se le conoce. Y también de forma indistinta del síndrome coqueluchoide. Pero no es lo mismo. Cuando hablamos del síndrome coqueluchoide, vamos a hablar que este es ocasionado por la Bordetella pertussis, la Bordetella parapettusi, también por la clamidófila, micoplasma, entre otros microorganismos, e incluso por factores que no son infecciosos. Sin embargo, cuando hablamos de coqueluche o tos ferina, estamos hablando específicamente de la infección por Bordetella pertussis. Cuando hablamos de esta infección, normalmente se le conoce como la tos de los 100 días por el tiempo que tiene de duración sus síntomas. Y es que su forma de transmisión es por la vía respiratoria, por microgotas de flu, y es altamente contagiosa. ¿Qué acontece con estas manifestaciones clínicas? Vamos a encontrar una primera fase o periodo catarral que va a estar caracterizado por obstrucción nasal, secreciones nasales y una tos que puede ser ligera. Sin embargo, cuando vamos para la segunda fase, que ya pasaron estas primeras 2 semanas de este periodo catarral, vamos a tener una segunda fase mucho más prolífera en cuanto a síntomas, y es cuando vamos a encontrar que tiene una duración de 4 a 6 semanas y cuya tos es el protagonista. ¿Qué acontece con esta tos? Es una tos irritativa que va a evolucionar en formas de quintas de tos que va a provocar cambios de coloración en el rostro de nuestros pequeños, que puede evolucionar a ser rojito o a ser un poco más moradito, y son eventos cianóticos, y que estos eventos cianóticos van a terminar con un pitillo, que es como popularmente se le conoce, o con un vómito. Estos cuadros incluso de esta fase paroxística pueden llevar, sobre todo en los lactantes pequeños, a convulsiones y otras complicaciones, por lo que es importante la vigilancia. Generalmente, cuando son muy pequeños, se ingresan para una correcta observación y tratamiento del mismo, ya que incluso puede llegar a necesitar soporte con oxígeno. Y realmente son eventos bien difíciles para ser tratados por los padres y la familia en general. Después de esto vamos a tener un periodo que puede alcanzar incluso de 6 a 8 semanas, que es el periodo de convalecencia de esta enfermedad, donde todos estos síntomas y la tos van a comenzar a disminuir, y lo normal es que la evolución sea que mejoren hasta desaparecer. Pero esto no siempre es así, sino que puede tener un retroceso en el cuadro y debe ser evaluado. ¿Por qué? Puede estar en contacto con algún agente y terminar con una infección respiratoria sobreañadida que empeora el cuadro. Pero también tenemos el caso de los pacientes alérgicos, que cuando están expuestos ante ciertos factores que son alergénicos para ellos, pueden también empeorar estos cuadros. Las complicaciones, las que conocemos normalmente, y la neumonía es una de las más temidas, por lo que ante la duda o una regresión en el cuadro, siempre debe ser evaluado por un personal calificado. Cuando hablamos del tratamiento, continuamos hablando de las medidas preventivas, y aquí es importante. Tenemos una vacuna que nos ayuda contra esta enfermedad, y es precisamente la DPT, que puede ser tomada durante el embarazo. Las madres durante el segundo trimestre pueden tomar para pasar la inmunidad a los pequeños, y que una vez que nacen está dentro de la mayoría de los esquemas de vacunación a nivel mundial, sobre todo con las primeras 3 dosis en los 2, 4 y 6 meses de edad. Además de esto, todas las medidas preventivas que conocemos de las infecciones respiratorias. Y por ser la Bordetella pertussis, también, como es una bacteria, va a llevar tratamiento con antibiótico, por lo que vamos a hablar
de los macrólidos, que son los de elección para este tratamiento, como acitromicina, claritromicina, y en una segunda línea o como una segunda opción podemos entonces tratar también con el sulfaprim, que por supuesto siempre con prescripción médica. Importante, ante un cuadro similar, nunca quedarnos en casa, sobre todo cuando los lactantes son pequeños, pero todos en sentido general deben ser evaluados por personal calificado.